Снайпер көзгатар көрінбес қаран, ұшындай кесіп бар замандаш. Снайпер англис сөзі, снайп шотер, қоторғында бекас атқыш дегенде түшіндіред. Бекас кешіні келчімчік, ал ойқып қайқылы жұқандықтан аны барлық елі мергенчілер аталған емес. Снайпер деген түшіндік 18-ші қылымда пайда олған. Андан кейін бірінші дүйінілік соғышта аскерлердің расми лексиконына кіріп, азырқыдай маниге ие болған. Снайперлер туралы тасмадан ғана көріп ке, ал жөнінде ұғып келген болсаңыз, мына бүгін көпшілікті қызықтырған снайпер жаңа алардың бір күндік жашосы менен жақындан таныштырмақшыбыз. Ал үшін Токмок шаарында жайғашқан Скорпион атайын бағыттағы бригадасының көзге атарлары турасында репортаж жасоону тура көрдік. Біз барғанда машығу үшір екен. Көздегі мақсатыңыздың үстінен шығып, бұл кесіпті жақындан білу үшін бір топ тәжірибалы бұл кесіптен есін кепке тарттым. Снайпер атуда ең бірінші көңіл бұл өзінің демін сақтау. Демін сақтау үшін бұл дене тәрбие дайырдығы осы керек. Дене тәрбиеда көңчесі бұл алыс дистанцияларға шырқау. Жаңа ошондой эле күч алуу үчүн машыгууларды машыктануу эмне дегенде снайпер аткычтар булар демин кармаш керек билиш керек ошондой эле чуркап келгенден кийин дагы ар бирси демин сактап атууга жана ошондой эле көз жашы көргөнгө умтулуш керек. Чалгындо отрядынын өздүк курамы полигондо ок атуу боюнча машыгуу түрү атуу чалгындо тоо талага чыгуу жана башка жайда машыгуу спецназчынын күнүмдүгү эле жашоосу. Эми муну мен атканда 500 метрге чейин атса болот. Танкаларды, БРДМ, БТР жана башка сыяктуу бронетехникаларды атса болот. Эми муну мен жатып атса болот, отуруп атса болот, туруп атса болот. Ушу үч положениеде атса болот. РПГ сенби муну атыш үчүн бул жак мындай кармалат. Бул предохранитель, көрүнүп жатабы? Мындай болот. Муну атарда бул жакка түртөсүң. Бул негизи мындай болот, кайрып басып коебуз и атарды эле оң кол келет бул жака, ийинге келет, ушкаларын көтөрөбүз и өзүнүн метрине ылайыктап бул жакта прицельный планка 500 метрге 100 метр кетебиз. Ошону калы метрин ченептеп эле ошо бойдон ата берсе болот. Ошол отурасың, атардын астына выстрел. Себеп дегенде артта айланада киши жок болуш керек, артында 30 метрге чейин киши жок болуш керек. Себеп дегенде артка да тийет шамал, ошон үчүн 30 метрге чейин эчке дубал субал жок болуш керек. Атарды оозду ачып атканда кулакта звук кулакка келет да ооздон чыгып кеткендей болуп оозду ачып алып атыш керек. Мындай чалгындоо отрядында чалгынчы, пулеметчү, снайпер, гранатомет жана башка ушундай сыяктуу аткыч адистери болот экен. Бир жагында снайперлер мейли бутага атып машыгып жатышса, дагы бир жагында гранатомет менен эски БТРди аткылап жатышты. Карап турган адамдын үрөйү учат, жебиз көрбөгөндүктөн да. Кулакты тундурган октун дабышы жүрөктүн үшүн алат экен. Мына ошол учурда жоокерлер колубузга өздөрүнүн куралдарын карматып, бутаны мейли атууну да үйрөттү. Болду? Мейли атасыңарбы? Могу, теш түгөнөр. Могу теш. Могу. Ошо комдо болчу. Мындай бир болчу мында. Атпа. Автоматика атасың? Автоматика атасың? Автоматический мына. О, кулак. Ага. Эми батада катыраак кармалы автоматында. Могу болду. Бир ок канча чыгат? Могуну маякка алып бер, мактан кармас. Актанбы? Жерди аттап алып ал, өйдөрөк кармал. Кичине кичине өйдөрөк. Куралды колго алып бутага мээлеп атуу оңой эмес экенин өз жөн терибиз менен билгенден соң көз катар жоокерлердин да эмгегине баа бердик. Да, сейчас бежим, стреляем по своим мишеням. Это да? Делимся на два. Первая команда, вторая команда. Стреляем по шарикам, понятно, да? Вопросы? Внимание! Лазерки гортурган огату ыкмасы бул орусча айтканда дуэльный стрельба, бетме бет атышуу. Бетме бет атышуудан бул шариктерге аттап алыс арада мисалы көрүп тургандай 4 шарик болот, 4 шарик. Эко 2 2ден бөлүнгөн 2 группага. Мисалы биринчи шарикет тийсе аркы жактагы биринчи атуучу жоокер
уже өзүнүн шарыгын ата албайт. Неден дал уже ага тийген болуп эсептелип калат. Вот ошонусу менен бул бет-мебет атышуу болуп калат. Ушул эле атып жаткан атышуучулар бири-бирине карап атканын себеби эле да. Мисалы жүгүрүп келип аткандан бул демден кармак болот. Эмнеден эле жүгүрүп келип туруп аткан бул эң кыйын. Демден карманы кадимкидей эле куралың өйдөгүдөй оңго солго жыла берет, ошондон кармап атыш кыйын да, ошого көнгөнгө аракет кылат. А ордунда жатып эле аткан, мисалы снайперлер аткандай, ал уже ордунан жалып атканда дем өз ордунда, өз калыбында, и атканда жеңил, тийгенге да оңой. А жүгүрүп келиш уже андан өтө эле зор болуп калат. Снайперлер оптикалык кароолу бар снайпердик мылтык менен куралданышат экен. Маскировка кылуу үчүн кышкысын кардын үстүндө ак халат жамынса, башка убактарда шаман аталган жалбырак элестеткен халаттарды кийишлерин билдик. Аны эскүрткү камфляж кийимдеринен снайперлер өздөрү даярдашат экен. Алар менен сүйлөшүп жатып, бул кесип тууралуу төмөкүлөрдү билдик. Кичинекей кезден бери ушу ойногондо балдар менен көбүнчө ушу снайперлик жагын эметчүбүз. Кинолордон да көп көрчүбүз, жактырчубуз бул кесипти. Тем жумуш катары дагы мындай хобби катары десем болот да. Экөө жагы тең бирдей. Көбүнчө снайпердики деген позицияда мындай жатып көрүнбөгөн жерден болот да атууларчы. Буга да атайын өзүнчө көптөгөн ыкмаларды колдонуш керек аяктан. Ордунун позицияларды менять этип бир эле жерден ата бербейсиң да. Снайпер өзү бир жерден ок чыгарды. Бир жерден ок атып туруп, ал жерден уже жок болуп кетиш керек да. Эгерде бир аткан жеринде жата берсе, аны деген башка мындай душман снайпер алып коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн снайперлердики бир окту бир жерден чыгаргандан кийин көрүнбөстөн ал позициядан ташташ керек болот. Снайпер болом деген ар бир жигит жогорудагы сыноолордон өтүп, кандай жер болбосун бардык жашоо шартка көнүш керек. Анткени алар тоо тала, токойду да ачка жүрүүгө туура келип калышы мүмкүн. Айтып кеткендей, бир снайпер мисалы 3 күндөп бир жерге жатышы керек. Ошон үчүн мисалы ошол адам 3 күнгө бир жерге жата алабы, жата албайбы, ошонун психологический жактан карап, моральный жактан карап жана физический отношения жакшыраак болсо, ошолорду должностко кое алабыз. Апрель окуясында снайперлер элге карай ок атпады беле. Бул окуяда ошол жерде болгонсуңарбы деген суроо менен да кайрылып көрдүк. Бул жооптон деле алысыраак, анткени биздикилер именно ошо ак үйгө барышкан жок, кайтарышкан жок. Биздин өзүбүздүн главный штаб жана центральный аппарат бар, ошол жакта болушту, ак үйгө барышкан жок. Мылтык снайпердин ишенимдүү досу же аял деп коюшат экен. Дегеним, жоокерлер сүйүктүү куралын өзүнөн башка эч кимге карматпайт. Ага аяр мамиле менен гана карашат. Бул өзү пистолет Макаров деп аталат. Пистолет Макаров өзү 9 миллиметрлик. 9 миллиметрлик. Огу да мындай 9 миллиметр. 8 ок батат. 8 ок пистолеттин өзүндө 8 ок бияка запасной өрттүп салуулар. Ошондо 2 биригип 16 ок. Бул пистолеттин атуу өтө эле кыйын. Эмне дегенде башка өлкөлөрдө башка спецоружияларга караганда бул СССРдан чыккан отдачасы да чоң, анын өзү да жакшы албайт да. Муну басыш үчүн атыш үчүн өзүнчө ыкма керек, көбүрөөк атыш керек, ошондо гана жакшы атылат. Эмне дегенде бул курал менен атканда басканын себеп менен оңго тартыш мүмкүн, баскан себеп менен солго тартыш мүмкүн, ылдый тартыш мүмкүн. Ошо бул эң биринчиден ошо колду туура алуу, туура кармоо үчүн баары керек. Иш жүзүндө машыгуудан тышкары курал жарак менен да жакындан таанышуу үчүн жоокерлер экзамен тапшырып турушат. Так, товарищ старший лейтенант, у вас билет номер 3, материальная часть, тактика, техническая характеристика и принцип работы снайперской винтовки Драгунова. И плюс проверка боя стрелкового оружия. Пожалуйста, начинайте. Снайперская винтовка Драгунова является индивидуальным оружием снайпера, предназначенным для поражения одиночных целей снайперов противника, а также магазин на 10 патронов. Далее. Оптический прицел ПСО-1 устанавливается либо в ПОСП ПСО-1 российского производства, ПОСП, как здесь, это белорусского производства. Кратность прицела 8-кратная. Далее. Крышка ствольной коробки с возвратным механизмом. Жылына катталгандардан 50-40 адамга чейин катталат башында. Бул баягы эң биринчи эле уже рапорттор келип, мүнөздөмөлөр түшкөндө. Анын ичинен дене тарбия сабагына келгенде анын бир эсептесең да 40 бала алсак, дене тарбиясынан где то 10-15 бала
Кулай. Дене тарбия был бірінші тепкіш. Медикалық қару менен. Екінші тепкіште бұл теория зачет олады. Теориядан сынау өтшет. Бұл тепкіштен дағы өтпей қалғандар үргейді. Үргейді үшінші тепкіште біз 10 километрлік аралықта марш бұрсап чүрқашап. Ал марш бұрсап чүрқа баратқанда ошол жолды арғандай тосқолдықтар қойылған. Тосқолдықтарды өтшіш керек. Ат-ат, тоу дайыртын өтет. Байланыш дайыртын өтет. Арғандай тосмолорды, инженерлік тосмолорды өтіп, ошоң барына өтіп көлін. Ошол 10 километрдің ішінде 10 тосмо бар. Ошоң барынан өтшіш керек. 10 километрді ошо 10 тосмоны өтіп, 1 саат 20 минутның ішінде чұрқап келіш керек. 12 гектар аянтты елеген Токмок шаарындағы атайын бағыттағы Скорпион бригадасының жаралғанына бұйыл 31 мартта 18 жыл толады. Бұл қысқа уақыттың ішінде игілікке жетішкен атайын бағыттағы Скорпион бригадасының командирінің өздік құралменен іштеу бойынша орын басарының подполковнигін кепке тарттық. 18 жыл мұрын 30 мартта қорғау министрінің бұйрығыменен бұл жерде бізде өзінші атайын бағыттағы рота болып ашылғанда, андан бері біз аз ротадан баштап, андан кейін отряд болдық, отрядтарына бригада болды, азыр біз бригадамызда кеңейдік та, чоң ойдық, расширился да, мұнда айтқанда. 18 жылдың ішінде жақсы игіліктерге жетіштік. Арғандай масштабтағы әскердік машуларға қатысып, арғандай спорттық белдештерге қатысып, арғандай жаңағы бізде болып жатқан оқиғаларға қатысып, біз қандайдыр бір тәжірибе топтадық деп айтсам жаңылбаймын да. Учырдан пайдаланып, жокерлердің екінші үйімені таныштыра кетуіні тура көрдік. Әскер қызматкерлерінің жашау комнатасы. Бізде срочный солдат болған үшін бізде пастель бербейді саларға. Бұларын ондай немелі беріледі, спальный мешекте ұқтаушы қаптеп қойос бұл, ұшын жазып ұқташ береді. Бұлар берді түнешпейді. Саат 6-да жұмыш бұдады, жұмыш бұткенден кейін үйлеріне кетшет, қайыр ертеменін етен саат 7-де келшет үшінден. Сабаға дайырдан шат, жаңалықтарды оқшат, демелері дайыр, вешмешек тұры. Ерғандай дейді, айғай болып қалса, айғай байбай тревога или тревога болып қалса, келшет, алшат. Бұтавай комнатады, парих макерская, өтігіңді өші жай, кейімдерін өтіктен шат. Өтіктерді өздері оңды шарттай. Мелкі ремонттан дай, капитал ремонт құсы олай тұрық. Тактикалық оқу классы. Арғандай қалып тұрып, бұл жерден де арғандай сабақтар өтет. Картадан қарап тұрып, Токмоқтың картасын жасап олады. Бішкектікен ранен алып тұрып, заңяларды қойып, немет солады, бұл ол немет етті. Мұна немет тұрып, Баткенді макетін жасап қойса олады. Баткенді олар үшін, например, бір қандайды бір тапшырма алып қалған болса, ұшыл жерді қарайтта макетін жасайды ұшыл жерді. Ұшыл қарап тұр өлен, әнген әр бір алған тапшырмасына қарап, командир атырады ауы, және ұшыл топтың командирі өзінің немесін атқаратта бұйруға қарап, өзінің ұршенезін бірге майдады. Есал ол бөлмесі өзді құрам, неме қол бошу ағына келіп, телевизор көршет, бардық мәке, министерліктің бардық ұрық олып. Бұл жігіті біз болса, сержант Сұрантай Азамат деген бұлтыр мұрда жылы 2013 жылы болған ош қоғалағында қаза тапқан. Жүрегін оқ дейіп, ош жергесінде. Бұл жақтан бізден 50 бала бар діле, 2013 жылы июн айында. Шул бала қаза болып, аты ұсымы, шул аскер бөлігінде түбелікі кіргізілгенде. Дайыма кечінде кечке текшері болғанда, бірінші оққаны ұшының фамилиясын оқиды. Бұл жатушы бөлмеде шығып алып, ашқананы көздей сапар алды. Бұл жер аскердік ашқана. Біздің аскер қызматкерлері шул жерде тамақ ішеді. Жаңы 2009 жыл кіргенбізді, 3 жыл болай ініп атады азыр. Жаңы, пока жаңы барды. Әрбір аскер қызматкері келіп, индивидуалына келіп өзі, подносты алып, салынған бірінші-екінші тамақты алып барып отырып, жеп, қайыры бүткенден ең өз алып. Бізде сам апсылы жойнеді мұнда айтқанда. Өнші айс тамақтар берілесіздер. Бір жұмаға меню раскладка деген болады. Бізде елініп, командирінің қол ойлады. Утверждает командир, да? Нөмірчінің іш қағаздары. Мол жерде бардығы жазылған. Мысал үшін бүгін бізде бірінші күн, да? Бірінші күн. Обетті қараймыз азына. Обет. Бірінші блюда суп гороховый, екінші блюда мясо отварное с картофелем пюре дейді, соус, хлеб, компот. Обеттің немесе азырмын. Анан бардығы грамдар менше, соу неметілген. Қанча грам, қанча деш керек,
бардыгы жазылган. Ашпозчу балдар. Ашпозчу балдар өзүбүздүн эле аскер кызматкерлери. Өзүбүздүн пекарнебиз бар. Нан бышыруучу жайыбыз да бар өзүбүздө. Бизге эми неме да, бул жерге канча адам добочусуга турса ошончого карап ышкышат. Кээ биринде жанагындай айгай боюнча жатабыз да бул жака келип жатканда жана тревога деп коебуз го. Казарм положение болгондо анда көбүрөөк жазышат анда. Эл башына жоо келсе жан аябаган жоокерлердин, жөн гана жоокер эмес көзгө атар снайперлердин биз көрбөгөн бир күндүк жашоосу менен тааныш болдуңуздар. Күндө ок атуу, чалгындоо сыяктуу күчөтүлгөн машыгуулар үстүндө жүргөн жоокерлер алар ар дайым даярдыкта. Демек мекенибизди коргогон ишенимдүү жоокерлер бар экендигин биле жүрөлү.